Love story tatnam légapé ngok Ajon channel sém subscribe lang, odokké bell icon dém sin press lang. Siloké love story sé ngok Ajonké lédulo. Air angkabong ngok Ajonké love story lunané. Priyom émna gognam ajonko ngok WhatsApp sopé mélíktung bík aipé ménam agom dém appíng kolopé share bitéika émna. Ajona, ngolu anupé kangkinsuto ginmur polodok, Ali Ayé Lígang longédo, Punsang émnam doludok, soman manko lottado. Lígampé kapala bím kangkinsuto. Kangkinsula bík amin dém kinnato, Priyonka émna. Édé longédokké aso asopé contact, WhatsApp, Facebook atí atíloi lupotoi mínsula. Ajon ajon dokké dítag annyikopé arop aipé mémínsuto. Kinmangai ngo, bím kapila éddík aipé métoso. Ngosin kinsutomang. Bísin lusudagai je ngo no uong ké émna. Émpila ngosin lusudagai nosin ngo uong ké émna. Émpigela ngok arop aipé ménam sé, lígampé ménggela, lígampé mitpan kunam sé, manyipé pak ipakkang ajana.